Oke kawan-kawan, kembali lagi dengan saya. Nah, kali ini saya akan mereview dua produk mesin cuci manual yang ada di rumah. Jadi, dan umurnya dua mesin cuci ini hampir sama ya. Saya tinggal di perumahan ini sekitar tahun 2015. Jadi belinya sih lebih awal yang ini, merek Sanken ini TW berapa itu? 800. Kemudian ini dulu masih di rumah lama, jadi enggak kita bawa ke sini. Ini kapasitasnya 8 kilo kalau nggak salah. Kemudian kita waktu itu beli yang lebih kecil, kapasitasnya 5 kilo. Itu mereknya ini Sanyo Aqua Series. Ini kebetulan serinya ini SW630XT ya. Jadi ini harganya hampir sama waktu itu, kurang lebih 1,5 jutaan ya. Tapi jadi ceritanya ini yang Sanken beli duluan, kita taruh di rumah lama, kemudian kita pas pindah ke sini kita beli yang Aqua itu, yang Sanyo itu. Nah, karena di sini waktu itu anak-anak di sini semua, maka kita bawa juga yang ini ya, karena waktu itu kita ada banyak orang, jadi saya dan istri dan 4 anak, yang sehingga banyak yang harus kita cuci tiap hari, apalagi kalau Malang musim hujan agak susah jemurnya ya. Jadi ini usianya kurang lebih 5 tahunan ya. Nah, dari usia yang kurang lebih sama ini, kalau ini sudah ganti ini ya, sudah ganti dinamonya, dinamo yang untuk muter ini, yang tabung besar ini untuk nyuci ganti. Kemudian ini sempat trouble juga anunya, yang untuk pengeringan dinamonya, tapi waktu itu nggak sempat ganti, hanya dibenerin saja sama teknisi lokal ya, bukan dari teknisi resmi Sanken. Kemudian kalau yang Sanyo ini enggak, alhamdulillah mesinnya enggak masalah. Tapi ini yang enggak masalah, ini sempat dol, jadi nggak bisa nutup, akhirnya kita ganti. Nah, cuma karena nyari spare partnya susah banget di Malang, akhirnya pakai yang ini tombol generik ini, cuma akhirnya nggak bisa buka lah seperti ini. Nah, bukanya akhirnya seperti ini ya. Jadi tuh. Nah, sekarang apa sih kelebihan dan kekurangannya? Nah, ini ya, ini saya barusan nyuci. Nah, ini sudah ada saya isi ya. Ini sudah saya isi yang Sanken ya. Saya tutup, nanti kita lihat ya. Kemudian ini yang ini juga yang Sanyo juga ada kita isi ini. Nah, ini ya, ada isinya. Nah, salah satu kekurangan dari Sanken itu menurut saya, apalagi kalau yang nyuci, biasanya anak-anak kan kita beri tugas ketika anaknya masih SD SMP, itu paling nggak suka kalau ngeringkan pakai Sanken ini. Kenapa? Nanti kita lihat ya. Ini ya, tadi ini kan sudah ada isinya ya. Nah, ini. Nah, kemudian coba kita putar. Nah, kan? Nah, itu nggak selalu begini. Kadang-kadang susah, muternya susah. Jadi gluduk gitu. Ya. Jadi anak saya paling nggak suka ngeringkan pakai ini. Ya. Sementara kalau yang Aquas ini biasanya langsung. Langsung kan, nyaris tidak ada suaranya. Kalau ini gluduk-gluduk, kalau nggak natanya begitu baik, suka goyang-goyang, duduk, nggak bisa langsung muter yang seperti Sanyo ini. Tapi tentu saja meskipun harganya lebih sama, kalau Sanyo ini dapat yang kapasitasnya lebih kecil. Cuma kalau yang
Sanken ini yang dapat yang 8 kilo ya. Tetapi ini kan sudah ganti dinamo ya, mungkin terlalu overload ya, tapi sebenarnya sama saja sih. Kadang-kadang anak-anak juga makainya juga seperti itu. Tapi kalau overall saya suka yang merek Sanyo karena pengoperasiannya lebih mudah ya. Tetapi memang kalau pas spare partnya lagi ada yang trouble itu agak susah juga kalau Sanyo. Tapi ya jadi diganti seperti itu. Kemudian kalau yang Sanken itu yang paling kelemahannya ini pengeringnya ini, ya nggak suka langsung bisa langsung ngeringkan, harus natanya harus baik, nggak bisa asal teken cucian di dalam gitu ya. Oke, jadi itu review kita kali ini antara mesin cuci merek Sanken dan Sanyo merek Aqua ya. Oh iya, tambahan, jadi kalau yang Sanyo ini saya beli yang kedua ya. Jadi yang satunya ukurannya lebih besar ini sekarang udah lama sih belinya, udah kalau sekarang umurnya sudah mungkin hampir 10 tahun lebih, itu dipakai adik saya di rumah satunya. Cuma memang dinamonya itu yang besar rusak, gara-garanya itu konslet, karena di sana banyak tikus, sering dimakani tikus. Tapi sekarang masih terpakai, terutama yang pengeringnya. Oke teman-teman, itu sedikit review tentang Sanken dan Sanyo mesin cuci manual. Oke, terima kasih.